Դրա համար Հայր մեր աղօթքի մէջ ասում ենք. «Ներիր մեզ մեր պարտքերը»։ Պարտքերը դա մեղքերն են։ Որովհետեւ մենք յուրաքանչիւրս Աստծուն պարտք ենք միլիարդներ։ Որովհետեւ Յիսուս Քրիստոսը, որ մեր բոլորիս մեղքը, մեր բոլորիս մեղքը իր վրա վերցրեց։ Քրիստոս իր անձը զոհեց խաչի վրա մեր փրկութեան համար, որ ես փրկվեմ, եւ մեր եղբայրը փրկվի, մեր քուրը փրկվի, բոլորս, համայն աշխարհի մարդկության մեղքը Քրիստոս վերցրեց իր վրա, խաչվեց, թաղվեց, մտավ երկրի արգանդը, երրորդ օրը յարութիւն առաւ։ Էլ ի՞նչ պիտի աներ, ժողովուրդ ջան, Յիսուս Քրիստոսը մարդ արարածին փրկելու համար։ Էլ ի՞նչ պիտի աներ։ Իր անձը զոհեց հանուն մեր փրկության համար։ Դրա համար մենք բոլորս պիտի Աստծուն միշտ ամեն օր վստահենք, հավատանք։ Ոչ մեկին չվստահենք, չվստահենք մեր բարեկամին, ընկերներին չհավատանք, բայց Աստծուն հավատանք, Աստծուն վստահենք։ Շատ մարդիկ մեզ կարան յուսահատ անեն, մեզ խաբեն, բայց Աստված մեզ երբեք յուսահատ չի անի։